Точка роста центртӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй кусынц. Рӕстӕджы домӕнтимӕ ӕмдзу кӕнын кӕй фӕнды, уыцы сывӕллӕтты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Скъоладзаутӕ базонынц 3D-моделированийы сусӕгдзинӕдтӕ, аразынц роботтӕ. Арӕхстджын фӕсивӕды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Архонкӕйы дыккӕгӕм скъолайы 3D-моделированийы къорды архайы дыууын скъоладзауы. Ныридӕгӕн ахуыртӕ ис цыппӕрӕм къласмӕ. Сывӕллӕтты къухы хъӕбӕр гӕххӕтт. Саразынц дзы алыхуызон фигурӕтӕ. Сӕ ахуыргӕнӕгимӕ сӕрмагонд 3D-принтерыл дыууын минутмӕ сӕндидзынц макеттӕ. Скъоладзаутӕ ам сӕхи фӕлварынц ахуыры азы райдианӕй. Занимаюсь с сентября. Ну, мы делаем различные фигурки, модели, мне это нравится. Это интересно и постоянно хочется что-то делать, и побыстрее хочется закончить делать фигурку какую-то. Делали елку и снежинки на эту елку, и еще мы делали вот эту вот собаку. Еще мы печатали всякие фигурки для мам на 8 марта, и вот сейчас мы уже почти заканчиваем делать сову. 3D-моделирование ахуырадон здӕхтытӕй у ӕппӕты зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр. Центр «Точка роста»-йы сты ӕртӕ. Къордты архайы стай сывӕллонӕй фылдӕр. В направлении юный спасатель, то есть пользуется оборудованием точки роста, это наложение шин различных. Вот, шаг чуда у нас есть, тоже кадеты, девчонки занимаются, проводят опыты химические. Вот. И два еще направления – это фотокружок и кружок по 3D-моделированию. Во-первых, это, конечно же, работа руками. Да, то есть это работает мозг, это математическое больше направление, то есть дети выполняют 3D-модели, которые, например, если они работают в программе, то это техническая направленность, и в будущем, конечно, она им пригодится, если они выберут программирование, потому что это все-таки, ну, больше к программированию относится. Ацы хӕдтулгӕгӕрзтӕ сывӕллӕттӕ хъуыды дӕр ӕмӕ ӕмбырд дӕр сӕхӕдӕг скодтой, ахуыр кӕнынц сӕ тӕрыныл, цӕлхдурты сӕрты хизыныл. Ацы хъуыддаджы ахсджиаг у ӕмдыхӕй архайын, уый ӕнцон нӕу. Сывӕллӕттӕ куыд арӕхсынц, уымӕ лӕмбынӕг кӕсынц ахуыргӕнджытӕ. Ацы мадзӕлтты фӕлгӕты Ӕрыдоны районы ахуыргӕнджыты цӕттӕ кӕнынц ӕмахуырады семинармӕ. Ардӕм райдыдтон цӕуын азы размӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы хабӕрттӕ аразын ӕмӕ управлять кӕныс. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ алы бон дӕр фӕцӕуын ардӕм. Робототехникӕйы мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмбырд кӕнын ӕмӕ управлять кӕнын семӕ. Уый у тынг цымыдисаг ӕмӕ тынг ӕхсызгон. Хӕдтулгӕ гӕрзтӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ аразынц крантӕ ӕмӕ роботтӕ. Хъӕдгӕроны скъолайы центр Точка роста 2010 азӕй нырмӕ ис. Архайынц дзы 132 скъоладзауы. Робототехникӕйы уӕлдай ма дзы ис информатикӕйы, шахмӕтты ӕмӕ ОБЖ-йы къордтӕ. Дети после учебы приходят к нам в центр, чтобы немножко развеяться, немножко чему-то научиться, приобрести какие-то навыки и быть занятыми. Точка роста центртӕ гом кӕнынц национ проект Ахуырады фӕлгӕты. 2002 ӕртыккӕгӕм азмӕ республикӕйы фӕзындзӕн 66 ахӕм центры. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.